Mae Prentisiaeth gyda'r Urdd yn cyfle gwych i dysgu a datblygu sgiliau newydd mwyn fod yn hyfforddai llwyddiannus yn y dyfodol. Mwyn cael y cyfle i ennill gyflog drwy dysgu a cael gymaint o brofiadau byth gofiadwy. Hefyd, da chi'n cael y cyfle i gyfarfod a gweithio gyda gymaint o bobl anhygoel drwy gyfrwng y Gymraeg. Y reswm i jyst gwneud Prentisiaeth ydy yn syml iawn. Dwi'n cael gwneud beth dwi'n ei garu bob diwrnod, sef chwaraeon, felly mae'n gret. Helo, penderfynais i wneud y clip bach yma ar top y tŵr yn Llangrannog mwyn dangos i chi mae gwneud Prentisiaeth gyda'r Urdd yn cyfle i chi gweithio yn yr awyr agored. Yn amlwg gyda chwaraeon hefyd, maen nhw yn ardaloedd wahanol, ond pa bynnag Prentisiaeth chi'n neud, mae'n cyfle i chi fod yn actif, cyfle i chi datblygu sgiliau newydd wrth gweithio gyda pobl ac hefyd sgiliau hanfodol rhai sylfaenol sy'n ysgrifnedig. Hefyd gallwch chi ennill cymwysterau, cwrdd â pobl newydd. Os nag os da chi fel dream job fel fi pan ni'n gadael ysgol, mae'n rhywbeth gret i chi cael gyda chi'r opsiwn o mynd cario mlaen, mynd mewn i'r byd gwaith ar ôl chi gorffen y Prentisiaeth, neu fynd i coleg neu rhywbeth fel yna. A hefyd, mae fe'n lot o hwyl a lot o atgofion yn cael ei creu o wneud e. Haia, Alex yma, head disgwylion yr Urdd. Y reswm nes i gwneud Prentisiaeth efo'r Urdd oedd i roi cyfle i plant mewn ysgol mentro yn amrywiaeth o chwaraeon gwahanol trwy cyfrwng y Cymraeg. Nes i penderfynu wneud Prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd roeddwn i wedi mwynhau gwirfoddoli gyda nhw a roeddwn i'n meddwl oedd e'n cyfle gwych i dysgu ac ennill arian a datblygu sgiliau fi a sgiliau plant ar draws Cymru trwy gyfrwng y ddynol. Morgan Lewis a dwi'n Level 2 Apprentice gyda'r Urdd mewn Caerdydd ar y ffro. Gwnes i penderfynu gwneud apprenticeship gyda'r Urdd a hefyd fy hoff hobi yw chwaraeon a dwi'n hoffi cael ei talu wrth gweithio. Diolch yn fawr. Mae Prentisiaeth yn rhoi ti cyfle da yn y byd gwaith ac yn helpu ti fagu eich hadiau yn amgylch gwaith. Helo, Catrin sy'n yma a dwi'n Brentisiaeth Crane yn Adar Abertawe. Nes i ddechrau gwneud y Prentisiaeth oherwydd mae'n gyfle gwych i ddysgu tra'n ennill cyflog. Rydych chi'n dysgu llawer o sgiliau newydd ac yn ennill llawer o gymwysterau tra'n ennill cyflog. Pa byddwch chi ddim moyn wneud e?